Saarte hääl. Saarlaste päevaleht. Nii, õnnitlused. No, tänan, tänan. Kuldmedal vähemalt delegatsioonile laskmise poole pealt tuli üllatusena, kas ka endale? Jaa, kindlasti, sest vorm ei ole praegu absoluutselt medali kursil, aga ja siin muid asju, aga lihtsalt eks lootme populaati. Ja eks ma tulin ikka oma parimat andma. Ja räägi nüüd täpselt, mis harjutuses kuldmedal tuli ja kuidas see võit? No, harjutus oli 3x40 väikekaliiber relv, vabapüst jäänud. Ja 50 meetri peal lastakse. Igas asendis siis kolm asendit on, alustatakse põlvelt, siis järgmine on lamades ja viimane on püsti asend. Ja igas asendis on 40 lasku, ehk siis kokku on 120 lasku ja 3 tundi. Ja nii rohkem kui maraton. Ja täpselt. Ja kus juures sul on veel spets riietus seljas, mis ei hinga ega midagi, nii et päris tore on seal sulada seal sees. No, kui ma nüüd eksi, siis määravaks ei püsti laskmine. Ja ütleme, et põhivõistusel ka põlvelt laskmine. Sest lamades mul oli täiesti igasugust allarvestust. Et kui ma mõlemal kahel alal sain veel edu sisse, siis lamades asendis ma olen siin ikka päris palju ära. Kui palju nüüd selle tulemuse vormistamisel aitas kaasa see, et selle ajal, kui teised võistlased võistkonna võistlusi, siis teie saite Kaiaga harjutada ennast enda vormi sättida? Jaa, see aitas kindlasti sellepärast, et me jagame Kaiaga praegu ühte relva ja mina ei ole sellega Eestis ühtegi lasku teinud. Et mina sain oma esimesed ristet sellega relvaga siin. Et see seadistamine ja nii edasi enda järgi, et see võtab palju aega. Kui oluline see kuldmedal nüüd hetkel oli? Sest usun, et mõned aastat siin laskmisega ei tegelenud, et saarte mängud oli see motivaator, mis pani uuesti püssi kätte võtma ja märklauda sihtima hakkama. No see laskmine on nagu haigus tegelikult. Et kui sa oled kunagi temaga teinud, siis ma olen praktiselt pool elu sellega tegelenud. Ja eks ta on kogu aeg küljas olnud ja kuna ma Eestis tuli järsku mõte, et hakkan uuesti pihta, et no proovin vaatun kaugele ja välja jõuan. Aga selle koha pealt, et oluline oli siia tulla selle pärast, et kuna Inglismaad on need see ringkond üldse on hästi suure traditsiooniga, lasmistraditsiooniga, siis on, ma juba selle pärast tahtsin siia tulla. Ja loomulikult siis saarasi ka välja aidata. Ees on ju veel päris mitmeid distantse, mitmeid laskmisi, milliseid eesmärke oled endale veel seadnud julged ennustada, kas on veel võimalus saada mingid medaleid? Medaleid maksavad? Jah, see oleb kõik õnnest, et üldiselt õhupüss on eelmised võistlused näitanud, et seda medali konkurentsi vist päris otseselt asja pole. Kui keegi just ära ei kuku või mida iganes. No finaal, kui finaali saad, siis mingi võimalus on. Et sest nüüd hakkad finaalid ju kõik nullist pihta jälle. Milliseks Kaia kindlema võimalusi hindad? Ma arvan, et väga heaks, sest siin proovivõistus standardist oli näiteks teine. No tähendab, et paaride laskmine oli, aga Kaia sai nagu trennina kaasa teha ja temal oli teine tulemus üldse seal kokkuvõttes. Mida lasketele soovitakse, kui täpselt silma okas päkka ju ei sovi. Laskatele ei soovita mitte midagi. Nii ta on. Aga edu siis ikka võib soovida. Tänan, ikka. Ja, aitäh.